Osian dwi, a fi ydi Dramodydd Preswyl Ifanc newydd y Theatr Gen ar ôl ennill yn y Medal Ddrama yn Eisteddfod yr Urdd Sir Dimbych. Mae'r ddrama yn ymwneud efo iechyd meddwl dynion ifanc. Un golygfa ydi o, lle mae dau hogyn ifanc fel oedran prifysgol yn cael peint efo'i gilydd. Oedd y profiad o weld ddrama ar y sgrin yn rili rhyfedd, achos bod fi jyst wedi arfer efo fo, jyst darllen fo, a wedyn oedd gweld fo'n dod yn fyw a gweld yr actorion yn ei actio fo, a gweld sut oedd o wedi cael ei gynhyrchu yn brofiad eitha surreal. Mae'n anodd ffeindio'r amser i sgwennu weithiau. Dwi'n gweithio fel cyfieithydd 9-5, felly dwi'n 3 geiriau drwy'r dydd, felly weithiau dwi ddim eisiau mynd ati i 3 geiriau eto, ond mae'n neis cael cyfle i wneud rhywbeth creadigol yn hytrach na jyst rhywbeth lle mae yna ffordd gywir o'n wneud fo. Dwi yn ddiolchgar i'r Theatr Gen am y cyfle yma. Hyd yn hyn, dwi wedi cael y cyfle i fynd i gynhyrchiad tylwyth a wedi cael ambell gyfarfod hefo'r Theatr Gen o ran sut i deilwra y profiad yma y gorau i fi. A dwi'n gobeithio bod nhw ddatblygu fi fel sgwennwr, a ella byddai'n mynd ati i sgwennu mwy o ddramau yn y dyfodol, gawn ni weld.